Bakit naman ang camera ko? Nakamalay! Kailangan against the light eh. Kailangan ko na magpalit ng phone. Yan guys. Ano kami cultural show. The Uwi All Stars Day guys. Filipino culture folk dance show. Ganon! Unang ano namin practice sa tinikling. Pandago sa ilaw, karinyo sa tinikling, tsaka ano yung dinakdakan? Binatbatan. Sayaw sa baga yan, Dan. Dan, sayaw sa baga. Indiano yung sayo eh. Kaya. Yung pala. Yung talent ka lang. Sige ngayon. Ikaw. 1, 2, 3. Dito ka kaya? My God! One, two, three, point. Switch. Back. 1, 2, 3, point. Switch! And switch. Pala. Papa! Left. Right. Left. Right. Ano yung ito? Lapak dito. Yan. Ha! Promise yan. Apat naman Paano kayo. yan? Paano? Tran eh! Tran! Bugits na naman ito. Sige isa, teka lang. Sasayaw. Eh, magdala tayo ng market. Tra. Nagpapadali no. Sige nga, practicein nyo nga. May nakatulog si Daddy. Grabe kayo. Grabe kayo. Nakaitlit. Daddy! Dahil dyan. Sige lang, tumatayo pa ako. Ano? Sige, 4 rounds. Hindi, busy yun. Pag isa ka lang, paano mo magkabilang dulo, paano mo i-manage? Sige. Hindi, pwede naman siguro. Hindi. Yung kami na lang naman. Mark! Alis dyan, Mark! Alis dyan! Ihagis mo pala. O, tara na! Sige na! Try natin! Huwag mong may galit. Bahala na kayo! Music na daw, music. Sorry. Mahirap.
Mario eh. Uy, paa! Yo! Paan nyo! Doon na naman itong leader na to, tigas ang ulo! Hoy! Balikan! Ilang! Sige na! Ninyo! Exit! Benson na! After the check na Luluhod na lang kayo para makita ko, Mars. Mare, luluhod na lang kayo lahat para makita. Right! Left! sakal, para mag-right! Right! Right! Left! And search! Right! Left! Right! Left! Right! Left! And exit! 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 Doon na! Atila pa! Wala pa! Tago ka lang! Higit siya sa'yo eh. Ano sunod dito? Ito lang! Tinigil ka dyan. Sunod. Isa pa! One! Switch! Switch! Ito nga! My God! Wala, tequila naman! Hawakan mo eh! Wala! Oh! Bitak sa gilid. Ay, baliktad! Uy, bakit ganyan sa akin? Oh my God! Yan. Pagka dito sa labas. My God, Monet! Sinyo! Inyo. Eh, wala wala pa yan. Wala pa yan. Eh. Wala pa na to. Eh, ganito na yun! Ito yun! Ah, eh. 1, 2, 3. 1, 2, 3.